Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj mus rau ntawm tog nplej nyob rau hav nkaj no yom, tab sis ntau thiab tuaj ntiv txhoov yees los sib qhuav xwb. Ces kuv txog no ces kuv kuj nres ib pliag no tsom rau peb sawv daws tau saib hais tias dej zoo nkauj npaum li cas thiab tus li cas yom. Ntawm no yog tus dej no lub npe hu ua dej Ntsuab, nyob rau ntawm peb lub xav Puas Tab na. Ces kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tshaj tias hla mus rau Suav lawm yom. Hla tus tshaj no mus rau sab pem rau pem Suav lawm thiab mus rau pem Laj Tab, tab sis hav nkaj tej lawm yom. Sab no mus rau tim no ces yog mus rau ntawm peb lub xav Puas Tab. Peb saib na yom, lub xav Puas Tab yog tim no, tab sis nyob rau no peb ntawm no feem ntau ces puav leej tuaj ncig kiab ncig kiag rau lub xav Puas Tab no xwb. Peb txoj sav nram no tsis muaj kiab yom, yeej tib lub ntawm no xwb na. Saib yom, peb no toj roob hauv pes los kuj sawv xyoo tsis kho siab zim li nej pom sawv daws pom ntawm no. Hav xyoob hav ntoo los kuj muaj dub nciab, toj roob hauv pes tus nrwb li no mas kho siab kawg nkaus li. No tuaj nrog lawv thauj nplej na. Kev nplua kawg li. Thauj tsheb xwb xyov cas thauj tau. Nkaus li, paub hais tias li kawg li. Yuav thauj tau nplej los tsis tau thiab na, tuaj no no tuaj ces peb sawv daws yeej cab kiag xwb, yeej txawj tsis tau tsheb li na. Tsis tau noj los tsis tau noj los. Ua no ib xyov cas thauj tau. Tsam no ces txoj kev nplua nplua kawg nkaus li, tsheb yeej mus tsis tau li. Ces peb twb thauj ib tsav nplej mus tsev lawm. Ces rov qab tuaj ces peb nqa ob seev xuas nplej coj tuaj hliv rau kom txoj kev no ib nyuag qhuav me ntsis thiaj thauj tau nplej no na. Hnub no peb thauj nplej no ces kuj tsis muaj tib neeg thauj kiag li na. Nyob rau tom peb zos ces tuaj plaub leej thiab kuv thiab ces peb plaub leej xwb. Ntawm lawv zos no ces tus tswv tsev thiab muaj ib tug tub nrog peb thauj xwb. Saib deb dua peb txoj nram kev ne. Cov nplej los kuj tsis ntau luaj twg thiab tiam sis kuj muaj ntsis deb. Kuj muaj li kws tsib txog rau tais xuv li yom, kuj deb tsawv thiab. Qhov no rau sab tim no ces qhov nej pom ntawm no ces yog lub zos na. Lub zos Hav Nkaj kuj nyob kho siab zim li qhov nej pom ntawm no thiab. Saib nawb, tsev dawb vog tim no xwb. Ntawm no los kuj yog tsev tag nrho rau pem no. Sab rau nraud lawm los yeej muaj tsev huv tib si. Pas liaj no los kuj ntau kawg nkaus li, lawv ua ntxov ces lawv twb hlais tag lawm. Rau sab tim no los kuj yog kev tsheb mus rau tej liaj tej teb tej, tshav nyooj tshav twm tej thiab. Saum no tej kuj yog lub zos sawv daws nyob, tsis yog kwv tij Hmoob sawv daws nyob lawm yom. Hnub no kuj tshav ntuj lawm thiab kho siab zim xwb na. Teb chaws Nyab Laj qaum teb no yog hais tias leej twg tsis tau pom no los los saib teb chaws Nyab Laj qaum teb na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Cov ntawm koj nej qhua ntaus rau hauv na. Nej hlais hauv ntev los na. Tus tshav yuav nqa xu nplej hliv tsis hliv tsis tau. Ub, nqis tog ntshai puas thauj nra mas. Koj nog tau ruaj heev ho. Ntshai deb ntsis peb ntawm peb no nram kev yog. Tau xib os. Peb sawv daws mus saib hauv tsev nawb os, nplej ntau kawg nkaus li. Lub ntuj kuj los los nag thiab no ces lawv kuj ntaus ti nag xwb yom, kuj tau ib kiab los lawm thiab. Nej sawv daws saib nplej kuj tuaj kaus dawb vog qhov peb pom ntawm no. Vim lub ntuj tsis tshav no ces peb sawv daws kuj thiaj li tau muab coj los lam li no, kom ib nyuag ho zam tau qhov kev tuaj kaus me ntsis thiab yuav tau do xov nraim no thiaj li tsis tshua tuaj kaus na. Vim twb tau ib lub as thiv lawm yom, ces ntuj tsis tshav li ces peb kuj tsis muab coj los ziab vim lub ntuj tsis tshav. Los los nag kawg nkaus li ces nws thiaj li tuaj kaus thiab cov kwv tij thiaj muab ziab dhau no na. Muab lam li no mas tej thaum yus muab kuj do lwm thiab es nws thiaj li tsis kub kub mas thiaj tsis tuaj kaus na. Ntau kawg nkaus li na.